Oui, Jean-Marc, pour aujourd'hui, e per vos, auditors fidèles de La Lenga d'aquí, chausissèro lo mot font. Aqueste mot, pron polit, m'inspira totjorn un sentiment de tendresa, de puretat e de doçor. La font es l'endrech onte giscla l'aiga. L'aiga es la vita. Es ela que nos ravís e que nos desaltèra. Es pereu l'endrech que l'aiga li es menaa per alimentar un bachàs, coma n'aviá un dins chasque amèu de chasque vilatge dins lo temps. La font representa la traduccion dels dos mots franceses la source e la fontaine. Encuei, los randoniaires e los ciclistas an pus gaire possibilitat de beure a la font, que mai d'un vilatge an pus gis aqueste endrech salvator, refreichant e benfasent. A la revista!